Daripada gue dicuekin kayak begini, mendingan gue pergi aja. Enak aja lo main pergi-pergi aja. Bayar dulu dong. Iya. Jangan malu-maluin Salim kalau goceng doang mah. Potime, maaf ya. Duitnya cuma 2.000 nih. Aduh. Masa cuma 2.000 doang? Goceng 5.000, kurang 3.000 nih. Ya ilah, ntar gampang kayak nggak tahu Salim aja. Pokoknya ntar saya beresin, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Waduh. Jangan kurang ajar ya. Emangnya lu kira gue udah mati? Wan, semua orang di dunia ini... Waduh, mobil siapa tuh? Tumbenan mobil cakep datang kemari. Hah? Entang? Masya Allah, Entang. Kenapa muka lu pada banyak begini? Lu pasti berantem ya? Kan mau udah bilang lu jangan suka berantem. Fatimah. Ente kan istrinya Bondan kan? Iya. Bapak siapa ya? Ya, Fatimah lupa ya. Memang kita udah 10 tahun kagak ketemu. Anewan Abud, sohibnya Bondan. Dulu yang nemenin Bondan ngelamar ente. Ane berhari-hari di bed ente, ngurusin perkawinan ente. Oh, iya. Ahi baru inget. Fatimah, jadi si Entong ini anak ente? Iya. Ngomong-ngomong, si Bondan mana ya? Bang Bondan udah kagak ada, Bang. Maksud aye, Bang Bondan udah meninggal. Innalillahi wa inna lillahi rojiun. Maafin ane ya Fatimah ya. Ana bikin sedih ente. Fatimah, alafu ya. Hari ini ana buru-buru. Ntar sore ada meeting sama pejabat. Besok ana balik lagi ya. Iya, makasih ya Wan. Ini ada fulus sedikit buat ente. Buat jajan si Entong sama buat berobat. Ya, ambil. Ya. Fatimah, ane balik dulu ya. Besok ana balik lagi ya. Assalamualaikum. Makasih ya Wan. Waalaikumsalam. Gue bilang juga apa? Bener kan doanya Entong dikabulin? Iya juga ya. Terus ditolongin, habis itu dibawa ke dokter. Iya, itu dikasih duit lagi. Itu kan cuma kebetulan aja. Buktinya itu, tadi ya, dia kan doain supaya ada yang balas kita. Apa? Gak ada yang balas kita, gak ada yang negur kita. Gendut. Lo yang namanya Mamat kan? Iya, emangnya kenapa? Hah? Gue dari kampung seberang. Gue sering denger nama lu. Katanya lu preman kampung ini kan? Emangnya kenapa? Hah? Lo mau minta bantuan gue atau mau ribut sama gue? Hah? Justru kita nih mau jajal lu pade. Hah? Ayo, siapa takut? Hah? Kemampuan lu cuma segitu, Mat. Kok kayak gitu sih? Kecil, badan doang, gede, belagu lagi. Assalamualaikum. Kok pada diam-diaman nih? Mungkin pada babak belur nih. Habis tawuran ya? Tong, muka lu kenapa babak belur? Entong dikeroyok Mamat, Pak Ustadz. Masya Allah, jadi lu berempat nih ngeroyok si Entong. Tapi lu sendiri juga pada babak belur. Kenapa tuh? Dia berempat dikeroyokin anak kampung seberang, Pak Ustadz. Oh, gue ngerti deh maksudnya. Jadi, gara-gara lo ngeroyok si Entong, lo juga akhirnya dikeroyok juga kan sama anak kampung seberang. Iya nggak? Kan gue udah bilang sama lo pade. Jangan suka nganiaya orang lain. Ngerti lo? Karena doa orang teraniaya akan diijabah oleh Allah. Makanya nurut deh omongan Pak Ustadz. Sama omongan orang tua lo. Jangan suka aniaya orang. Kerang di laut bentuknya feang, hanya Fatima yang ana sayang. Fatime. Fatima, Fatima. Jadi selama ini si Abi Hawian pacaran sama yang namanya Fatima. Kurang ajar ya. Haram jadah, tagilda memang ente ya. Selama ini anda dibohongin terus. Awas ya. Fatima, ente memang demplon. Fatima, ente. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Apaan sih, Mi? Hah? Ah, dari mana nih, Mi? Kagak tahu, hujan kali tiba-tiba. Hujan? Perasaan anak kagak ada hujan, Mi. Ye, itu kan perasaannya Abi aja kagak hujan, padahal kan hujan. Dada aja. Udah, tidur. Ofik! Iya, Wan. Ofik, kunci mobil mana? Ada tuh di dalam. Oh, iya. Abi, ente kok perginya kagak ajak si Opik sih? Umi, Abi ini kan pulangnya malam. Kasihan kalau Opik nungguin. Bininya Opik kan lagi sakit. Awas ya, kalau ente haratin aneh, ente bohong sama aneh. Awas ya. Umi kok gak percaya sih sama Abi? Abi kan tampaknya nggak ada dosa. Udah ya, Abi mau buru-buru mau jalan ya. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Iya, tenang aja. Awas loh, jangan ngelirik-ngelirik harim. Enggak. Wallah, aneh kagak enak. Hati-hati ya, Bi, hati-hati. Opik. Ya, Nyak. Emangnya harim ente di rumah lagi sakit? Enggak tuh, Nyak. Sehat-sehat aja di rumah. Kurang ajar si Abi ngebohongin aneh. Dia pikir aneh jadi harim bisa dibahlulin kali ya. Awas ya, Bi ya. Ente datang, aneh pelintir-pelintir, terus aneh kirim dia lagi ke padang pasir. Biar jadi satu sama onta. Biar makannya kurma terus. Udah, Nyak, marah-marahnya. Ente nungguin aneh marah-marah lagi. Emang ente bahlul sama tuh kayak majikan ente ya. Emang pada bahlul semuanya. Assalamualaikum. Ini ana bawa oleh-oleh buat ente sama si Entong. Aduh, Wanabut. Kerepot-repot segala sih bawain oleh-oleh. Makasih ya, Wanabut ya. Mau minum apa nih? Panas apa dingin? Terserah ente. Minuman tidak enak jadi enak kalau Fatima yang bikin. Daripada gue dicuekin kayak begini, mendingan gue pergi aja. Enak aja lo main pergi-pergi aja. Bayar dulu dong. Iya. Udah Fatima, ikhlasin aja kaum duafa. Wah, kagak ya, kagak. Baru urusan kayak begini aja, gue yang beresin. Hah, berapa duit semuanya? Hitung. 5.000, goceng. Baru goceng. Jangan malu-maluin Salim kalau goceng doang mah. Waduh. Potime, maaf ya. Duitnya cuma 2.000 nih. Aduh. Masa cuma 2.000 doang? Goceng 5.000, kurang 3.000 nih. Ya ilah, ntar gampang kayak nggak tahu Salim aja. Pokoknya ntar saya beresin, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Waduh. Jangan kurang ajar ya. Emangnya lu kira gue udah mati? Wan, semua orang di dunia ini bakalan mati. Ente aja udah mati rasa. Pokoknya lu yang mati duluan. Kalau gitu gue cabut dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, badar banget sih lo. Emak kan udah bilang berkali-kali lu kagak boleh jajan di warung kopi. Kagak level. Kita tuh keturunan ningrat tau. Hah? Apa ini roti bantat lu beli? Kita tuh biasa jajan di mall, tau nggak? Yang datang juga orang bermungbil-mungbil. Kok mobil sih, Mak? Bukannya mobil? Udah jangan banyak ngomong deh. Kagak kayak warung ginian, kagak ada mungbil satupun yang stop. Hah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wan Abud. Ini anak ada oleh-oleh buat Fatimah sama Entong. Ya ampun, Wan Abud tiap kemari selalu bawain oleh-oleh. Maafi muskila, tidak ada masalah. Kebetulan anak kemarin habis ketemu Presiden Iran. Anak mau buka jalur TKW ke Iran. Oh, biar menyebar ke seluruh dunia Arab. Iya. Terang aja nih warung rame. Tukang ngumpulin lelaki hidung belang. Ayo, Peh. Gemsi kita ada di sini. Apa yang lu lihat-lihat? Fatimah, alafu. Boleh juga no lelaki. Orang kaya. Yes. Pokoknya hari ini gue mau bersaing sama Fatimah. Janda 3 bulan. Mau ngalahin gue, janda pengalaman. Waduh, Empok kelihatan cantik banget hari ini. Empok kok tahu aja sih kalau ayah mau datang ke sini? Emang gue dandan buat lo? Ya, buat siapa lagi kalau bukan buat Mr. X Salim gitu loh. Pan gue udah bilang, gue udah kagak demen sama Mr. X. Dedemenan gue sekarang Mr. Y. Lebih kaya, lebih ganteng, lebih perlente. Golkar lagi. Golongan keturunan A.